Bang. Wih, At, kau nih buat gua terkanjat aja, At. Ya Allah. Oh, iyo, At. Uji Yanto tekwan, eh. Kau nak beli mobil, At? Iyo, nah, tapi dak jadi, Bang. Ngapo? Padahal hargonyo lah murah, Bang. Surat-surat lengkap. Cuman lawang, jok mobil, ngeri. Ngapo? Menyampak ke padi, raso tombol kates. Pasti jorok nian, Bang, yang punyo tu. Ih, Bang, galak makan. Ih, dak keruan di dalam mobil. Tapi sebenarnyo, At, eh, kau lah dapat mobil murah, kan? Tinggal kau bawa ke bae ke Fokus Auto Interior. Di sano kan biso meneri interior, jok. Pokoknyo masalah itu beres, jadi mewah mobil kau, At. Betul, Bang, acu arut yang punyo mobil itu. Bang, mobil kamu dak jadi beli wong. Ngapo, Rob? Uji interior kamu tu jelek. Siapo, Rob, yang berani ngomong cak itu, Rob? No, sebelah abang. Oh, At, uji kau wongnyo jok, ngaco arut. Itu aku, At, eh. Bukan, Bang. Hoax tadi, Bang. Hoak, hoak kau yang barusan ngomong tadi, At.